Jemaat, pergilah dengan sejahtera dan jadilah pelaku firman Tuhan di dalam tugas dan panggilanmu di tengah gereja, di tengah keluarga gereja, masyarakat, dan bangsa. Arahkan hati dan pikiranmu kepada Tuhan dan terimalah berkat-Nya. Damai sejahtera Kristus ditinggalkan bagimu. Damai sejahtera Kristus diberikan kepadamu. Dan apa yang diberikan Kristus tidak seperti yang diberikan dunia kepadamu. Jangan gentar dan gelisah hatimu. Amin, amin, amin. Kami atas nama Majelis Jemaat Gereja Protestan di Indonesia Bagian Barat, Jemaat Zebulon Sekupang Batam, mengucapkan selamat berbahagia untuk Saudara Mario Maulus Sitorus dan Saudari Noprita Elizabeth Manik. Tuhan Yesus memberkati senantiasa dalam perkawinan dan juga dalam keluarga ke depannya. Apa yang disampaikan oleh Ibu Pendeta tadi dicamkan dan boleh dilakukan dalam kehidupan rumah tangga nanti. Selamat juga untuk Bapak Sitorus dan Ibu Martuala Tambun dan juga Bapak G. Manik dan Ibu Marpaung. Kiranya nanti pulang ke Pematang Siantar setelah acara, Tuhan memberkati dan menjagai sampai tiba di Siantar, Pak. Baik, terima kasih. Tuhan Yesus memberkati bagi kita semua. Shalom. Shalom. Horas di hita saluhutna. Yang kami hormati Ibu Pendeta dari GPIB Zebulon yang telah memberikan atau yang memberkati anak dan mantu kami pada saat ini. Terima kasih banyak kami ucapkan, termasuk juga buat majelis jemaat semuanya, perangkat gereja GPIB Zebulon yang melakukan kegiatan untuk berjalannya acara ini. Kami dari keluarga besar Sitorus mengucapkan banyak terima kasih banyak. dan semoga Tuhan membalaskan semua apa yang sudah kami terima, termasuk anak dan mantu kami. Di hamu na huparsangapi hami, raja dongan tubunami, borunami, berenami, tarlumobi di raja ni hulahulanami, raja marga Manik Silauraja. Hami dison jongjong mandok mauliate godang di angka haroro ni damang dainang, amanta raja, inanta soripada, di na laho jala mangadopi gokhonnami dohot ulaon pamasumasuon ianakhonnami dohot parumaennami. Sai lae dohononnami mauliate godang di damang dainang, di amanta raja dohot inanta soripada. Udut ni amang, inang, sae hita sian bagas ni joro on, marpangidoan hami jala manggokhon hami tong tu damang dainang, asa rap udur hita annon tu gedung serbaguna HKBP Lubuk Baja, i ma laho mangan indahan na las, minum aek sitiotio, dohot manjalo mangalehon adat na hombar di ulaon sadari on. Termasuk juga Ibu Pendeta dan majelis jemaat dan perangkat gereja juga kami ngundang untuk dapat kiranya hadir nanti di gedung serbaguna HKBP Lubuk Baja untuk makan ala kadarnya yang telah kami persiapkan. Jadi, buat saudara-saudara kami, keluarga amanta raja, inanta soripada, dohot loloan na torop, na so mandapot undangan dope, on ma tingkina hami manggokhon di damang dainang, asa rap udur hita annon di ulaon, i ma ulaon adat na gok di gereja jala gedung serbaguna HKBP Lubuk Baja. Jadi songon i ma jo kata sambutannami, sai Tuhanta ma na tongtong na mangiringiring hita, mulai olat ni on sahat tu salelenglelengna. Mauliate ma di Tuhan, Tuhan Yesus memberkati. Horas. Horas ma di hita saluhutna. Tama do hita tutu mandok mauliate tu adopan ni Tuhan, di siala asi dohot holong ni rohana, alai lehon do di hita ari na uli, ari na denggan, i ma di pamasumasuon ni boru dohot helanami. Mauliate ma dipasahat rohanami di hamuna, pengurus gereja GPIB Jebulon. Jadi mauliate ma di hamu amang, dilehon hamu do roha dohot partingkian di na mamasumasu boru dohot helanami. Suang songon i ma na huparsangapi hami raja ni amangborunami Raja Sitorus. Suang songon i di hita saluhutna na mardongan tubu, suang boru, bere, ibebere, tarlumobi ma di hulahulanami saluhutna. Dung simpul annon amang sian bagas joro on, rap udur ma hita saluhutna tu bagas ni pogu ni alaman naung pinatupa ni raja ni amangborunta Raja Sitorus, mangan indahan na las, minum aek sitiotio di hita saluhutna. Suang songon i non di angka gokhon dohot joujou na so sahat dope di partingkian on, on ma dalannami mangundang manggokhon di na laho mangadopi ulaonta di gedung serbaguna HKBP Lubuk Baja. Horas ma di hita saluhutna. Iya, iya. Sebentar, Bu, sebentar. Sebentar. Sebentar, Bu.